Payko Saare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando siɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Hiɗon anndi hannde kadi en yiitidi, tawata ɗoo non hannde non geray, parce que ɓe anndi ɗoo, hino foori ɓuri ɓe, hino tiiɗi ɓuri ɓe kadi. Parce que o direct ɗoo kadi frappay. On anndi hanki ɓe arno ɓe attaque en, parce que hari en préparanaaki ɓe. Hanki ɓe arno ɓe faala waɗugol gata balan, nanga, waɗa birdi birdi. Hannde non, en hollay ɓe ko soppa wiliti anndi bone kimpa. Haray ko atti kon, onon wonɓe lan ndaarde fow, nokku kala ka ndaarirton lan. No anndirɗon non, o mo hawja bonnata. Payku Saare ka wontirɗaa o, miɗo hiwro ma, lando siɗa e jam. Enen en accaaka e waɗooɓe birdi birdi, ara waɗa woyen woyen. Ko atti kon, sa yii vidéo an on, ko ya partage, parce que oɗo ɓe wata mo frenude. Kono ɓe waaway kalude notification ji ɗin, fii ta ɗi waawu hewtugol ka fokkiti ton. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, nokku kala ka ndaarton lan, weltani sifeer abonnéɓe ɓen, wonɓe lan ndaarde continent ji ɗin fow, surtout kadi telen Dubai on, lan hiwro on ton, lando siɗon e jam. Haray ko atti kon tawo, watta on miijito sakko calculon. Sabuna ko feƴƴata ɗoo kon, buy faamaali. Manipulation wonɗo on ɓaawo. No mi anndintinirta non, buy si heɓi opportunité ji goo, ɓe rukay leñol Pullo Fuuta ngol e mbuku laydi. Ɓe tampinay en, ɓe ɓittinay en, haa ɓe lorra en. Jooni, ɓawto ko feƴƴi piiji buy, anndi jamaa on, ko présent on ɓe ndaarata. Donc, dans ce sens, min, no gasa min ko mi monotisa, ari blogueur guinéen bus monotisaka. Depuis des années, c'est pas mon problème. Donc, min on tawdan e propre création an on. Dans ce sens, buy faamaali, kono ɓe faamoya yeeso, parce que min buy ko yo aru ɗoo, waɗa photocopie, yaha wowloya, iya aka ka Paykun Saare mi yi'i. Ɓe yaha ɓe waɗoya ko mi watta kon. O anndi ɗoo, ay kiikalaaje ɗe bay, aru ɗoo, minen min monotisata, minen kañe. Min ni, ok, c'est pas de problème. Mais aujourd'hui, ils sont monétisés. Vous comprenez? Mais ce qui reste clair, mi wona birdi birdi. Affaire an on ko clair. C'est avec des preuves. C'est ça que ça marche ici. Ara musiɓɓe, o affaire ko Fatou Gnelloy yendi dongal kaalisi. Ko ɗum mi arata on yewtugol ɗo. Mi rappela on kadi ko feƴƴuno haa ka fewndi hannde. Tawata ɗum ɗon si yaltinaaka, buy faamata. Hanki non ɓawto ka mi faala yaltinde kan goonga, mi weƴƴitana ɗo abonnéɓe am ɓen e ndaarayɓe lam ɓen. Ɓe arno, ɓe saami e vidéo on. Hannde kadi yo ɓe aru, ɓe taway ɗo kadi no feeti ɓuri ɓe. Parce que piiji ɗin, mo kala e kala mum. Haray ko ɗo mi hiwroto, kanko koto Bobo UFDG, Telen Conakry, mi yejjitaali Hadi Kubiya, se yaada en faamondiray. Mi hiwro kala wonɗo la ndaarde Telen Conakry. Nombre de partage, a tota on hedde, parce que koko mi haalani on kon, notification on no doit yawgol à l'intérieur. Haa nder ton, buy ko men yii kon, e ko men nani kon, e ko men humpiti kon fii mun, ko ɗum welaa gerdude. Mo wii dartoto, ko Alla darni, o piitoto, hara o dimbaali ɗum. Sabu no mo wii ɗanni na yiite nge Alla huɓɓini ngen. On tigi ɗaanoto wetora. Nous sommes pas bêtes. Nous sommes des personnes qui sont renseignées. Donc, haray non kadi ko mi anndintinta jamaa on fow, ka timmuɗen ɗo 1000 personnes wo, en habbi 1000 partages. Fuɗɗoɗen yewtere nden, lan salmina njaatigi an Tijjani Menja, l'homme de Telimile, l'homme qui m'a jamais ignoré. Lan salmina karamoko Mamadou Winda Diabo, ha, mon papa adoré. Ayɗa anndi aduna ko sabu yara. Tijjani Menja! Aduna ko sabu, giɗo ma ko ɓaawo ma. Donc, je demande 1000 partages ce soir, parce que cette vidéo aussi va taper. Ça va exploser. Ici, là, on n'insulte pas les mamans des gens. Ici, là, on ne fait pas arrêter classe. Ici, là, ça passe ou ça casse. Ce soir, c'est ça. Je demande nombre de partages. anndani, ari le mi faamaali. Mi anndani, mi annda, mi annda giɗo e ɲaɗo si ɓe jaɗande lan. Ce soir, ça va être encore à Monopole. Mi anndani, ari le mi faamaali. Tan dara gite ɗe nani. Anndi ɗo buy si gite an ɗen aray ɓe wuli, ko ɗum mi tawi mi waɗu ɓalewal. Sabuna, mo yayke ma ko yitere ma o yii. Et puis maintenant là, c'est les personnes qui peut pas m'attaquer qui m'insultent malgré tout. Ɓe napay ko sare jannga faama, kono ɓe iwata ɓaawo an. Bemma ko bemma. O hakkil ka ka hoore, wanaa ka ɓanndu. Tonton Timboji Bruxelles. Je vous salue. L'homme fort, hein? Si ko ɓaawo maaɗa. Et puis ce soir-là, n'oublie pas de partager parce qu'il y aura des surprises encore. Mi ari mi posti o mi fenay. Ɓe yi'oy décret on ka RTG, ɓe arti kadi ka privé an. Eh, Paykun Sare, tu es renseigné. Eh, a jabbinta ba. Mi anndali, mi annda, mi annda gila e gaño, no janande lan. Haray ko teddungal e mon. Haray e dimanche on, hiɗa wontidi e avocat noir. Omo mari piiji buy ko yewta on. Fenoowo no ɗuuɗi haala. Ɓe wolay ko ɓe anndaa. Chers Guinéens, chers compatriotes, ce soir, merci beaucoup déjà d'être nombreux dans cette vidéo. Lan hiwro on, lando siɗon e jam, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Musidɓe fulɓe, on yaafoto, parce que mo kala e hakkille mum e faamu mum. Min, no mi wayi non, ko min tun Alla waɗiri non. Kono mo kala no wayi wa hoore mum, sabu no Alla tagu fow fonna. Hannde tawo, lan ara rappelugol on, anndintinna on tawo, onon ɓee fulɓe, tawɓe un peu médiocre, parce que hakkille maɓɓe ɗen, c'est de présent. Ko ɗum souvent, pullo Fuuta on, ɓe manipulay mo e nder leydi Lagine ndin. Parce que enen, koko fewndi kon tun, annditeten fii mum, ko feƴƴi kon en haajaaka e ɗum ɗon. Qu'est-ce que je veux dire? Ce soir encore, ça va être de lourd. Parce que si Fatou Gnelloy yi yalta e ɗo waɗa birdi birdi, et pourtant mo andi himo jonna 300 millions fii ƴettugol Cellou Dalein tuunina mo, min mi yaltinay documentji ɗin, mi weƴƴitana jamaa on. Fii yo jamaa on faamu, e accee lan noddugol nan, parce que min accu an alaa fii yo goɗɗo welto, walla fii yo goɗɗo wi Paykun Sare ko nii, min kala arɗo waɗi birdi birdi, mi ittete yaa paakoɗaa to. Parce que min mi woniraa ɗo fii yo goɗɗo welto, ko fii ko ko laaɓi e ko woni clair. Donc ɗo vidéo ɗo déjà, on waawanaa mo hay fus, rien absolument. Hanki si mi faamuno, on andayno kadi fus on waawata. Kono en réalité, andi kon no sonjita nani. Anndaa ko hombo ni. Yimɓe endoto numéro ma, wuru wara, wuru wara, wuru wara. Hara hiɓe waɗa birdi birdire. On faamine, moi, j'aime pas de choses comme ça là. Quand je suis en direct là, tu me connais, tu me connais pas. Quand je suis derrière ici, mets-toi à ta place. Tu peux me suivre, tu suis. Tu peux pas, mets-toi à côté. Chers Guinéens, chers compatriotes, on andi no woodi piiji tawayɗi, onon so yejjiti min mi rappelay on. Min mi haajaaka e ko goɗɗo innata ɗo. Paykun Sare, faala ma andintinde ɗum, faala ma wolande ɗum. Mo kala no mari Facebook, tu peux faire comme je fais, hein. Tu peux faire comme tu peux. You know, si ɗon waawi conseil walla ɗon waawi o pata pata mo, vous pouvez vous planifier là-bas, faire comme je fais. Il y a pas de souci. Mais moi, ce que je connais, ce que je peux faire, laisse-moi faire à ma façon, à ma manière. Sa yiɗi, sa yiɗaali, laisse-moi tranquille. Exactement ce soir, je vais montrer d'abord des preuves. Tawata, Pullo Fuuta on, ko feƴƴi kon, o yejjitay. Then, je vais faire écouter d'abord. Je vais faire écouter là où elle dit, écoutez attentivement. Cette vidéo est là et elle existe. Les gens ne doivent pas oublier cela. Et si elle peut venir ici en manipulant certains peuples, o ara o manipula fulɓe goo, e ore fenaande, hara miɗo sutii kadi, ɓen fulɓe ɗon kadi, hiɓe faala yo Paykun Sare naatu e nder ɗum. Ko ɗo mi haalani taw fulɓe ɓen. Woɓɓe noddi lan ɗo a yenni lan. Wi o min, ɓe naɓani lan mbuuɗi ka mi woni Dubaï sabu CIFD, parce que j'ai refusé catégoriquement de soutenir des polygamies. Penaale tawata min ka mi sutii ɗon, hara onon on sutaaki ɗon. Ara non a tawon ko fenaande, innon on yiltitoto, jooni moƴƴi non. Jooni non ɗin mbuuɗi ka contribue ɗon ka CIFD ɗon. On perdi, il y a rien de là-dessus. Hay wonnooɓe haalde fii ɗum ɓen, ɓe changé stratégie. Parce que ɓe anno koye fenaande ɓe woni, ittuɓe mbuuɗi fof perdi nder ton. Ils sont perdus. Ɓe wata hettude, combat ko melno ɗum wata wonde. Awa, so on wattanaali yila, ɓe naada e problème. Ɗo wata signal tan noddan mere, walla kala noddolan ɗon bulokay mo. Catégoriquement. Awa Pullo Fuuta on, mo duwa faamude. Ko ɗum woni présent, ko ɗum woni passé. C'est pour cela on dit, l'histoire reste. Écoutez attentivement. Pour quelle raison? Min on, si mi valida, min natago, mi faala ɗo yaafaade o yaafo. Ngaccu an ala. Ay Cellou Dalein wi yaafike walla kaari, carrément, c'est pas mon problème. C'est des mêmes personnes qui m'appelaient, qui disaient, "Ala ɓiɓɓe Cellou ɓen, yo ɓe waɗu ɗum, yo ɓe waɗu ɗum." Fi Allah sonjitela nani. Ala. Ƴettugol kontuji ɗi anndanɗa hoore ma, a annda ko jeyira. A noddala. Min yo min, ko mi ben mon ka réseaux sociaux. Ben mon. Écoutez attentivement. Écoutez attentivement. Ici, là. Ala kan faxa. Cellou Dalein, nous les deux Gnelloy là, on va mettre fin à ta carrière politique, c'est moi qui... Écoutez attentivement. C'est pour cela. Il y a des personnes, surtout ɓe wi pullo wawata affaire ko wiyetee kon janfa. Je demande nombre de partage. Parce que fulɓe ɓen, ɓe yejjitay passé. Ɓe aray ɓe manipula on, saa'i nde ɓe faala e no ɓe faalira. So imani ka aray laamoo en, ɓe waɗa birdi birdi, ɓe feƴƴa. Ko parce que enen, hiɗen fow no nana pular, kono wanaa fow woni fulɓe ɓen. Ma ɗum comment une Fatou Gnelloy peut sortir dire ici, yaay wiya non mi famille Cellou. Et regardez, elle a payé des activistes sénégalais pour dire qu'elle était violée par Cellou Dalein. Ces actes, so arno resisugol ɗum la Guinée, haray no hannde na ɗum won ɗon wowlude. Moi, je suis pas contre elle, hein. Mais ces actes qu'elle a fait, Il faut que yo anndu en sincérité o wata rewgol ɗa o inna, "Miɗo lanndi famille Cellou Dalein on, yo ɓe yaafano lan." Iya kadi yinkoy naafigi oy koy Alla itti fiira e mum, ɗum no sortoore ka privé an. Ñan, ñan, ñan. Min si ɗon faala ko waajo ɗon. Walla ɗon anndi fii aduna, vivez vie mon on. Min ko mi activiste, blogueur. Ko feƴƴata kon, mi haale. Min a addaa lan ɗoo, a joɗɗinaa lan. Mi aray saa'i nde mi faalaa, leer nde mi faalaa, mi waɗira no mi faaliraa, mi ɗanninira no mi faaliraa. À bon entendeur, salut à qui le veut entendre. Mais en réalité, il faut que anndon si goɗɗo no manipulude on. He, so yi min, waɗooɓe vidéoji Lagine ɓen fof, ɓe innay ko mi ethno, ko mi raciste. Parce que min ko nde wootere fuutennotoɗaa lan. A feƴƴitataa ka page an. Ɗum no hay si tawii sa feƴƴay, a addanay lan 100 millions de vues. Je m'en fous. A wonay ka koye ma. Mi accaaka e ɗum min. Parce que hannde, j'ai pas besoin. Vous comprenez? Ma yimɓe ɓen annda, il y a des passés qui sont passés, mais qui restera. So yalti en sincérité. Et puis o ara kadi, o fuutenno haa o gayna. Iya fulɓe goo wonno ɓe lannude ɗum inna. No, ɗon anndi, ɗum ɗon feƴƴi. Kadi ɗon sikkude fii pullo fof woni gootum, ɗum lammina e pullo. On ɗon kirɗi. Ko ma anndon goonga, anndon fenaande, anndon ko hombo naadata on e penaale. Avant cela, mais je vais faire écouter ça d'abord. Heɗitoɗon ɗo noppi mon ɗin. Je demande d'abord les 1000 partages. Mi ara on non kadi mi holla on tawa e mbuuɗi ɗin. Comme nane moƴƴa. Ça fait mal quand je vois ça, quand je vois cette manipulation. Ka o yahi ɗo tawa Amérique. Parce que elle avait d'argent dans ses mains. Hari mo jogiti mbuuɗi ka junngo makko. Les 300 millions. O yawno o wi'i, wo yo sosoɓe ɓen yaafo mo. Forestier ɓen yaafo mo. Hein? O inni kadi o maninka ɓen yaafo mo. Est-ce que o nanno mo inna yo pullo Fuuta yaafo mo? Elle a dit ça. Mais hannde, hannde, ay CNRD humpitike action makko on ton ko fenaande. Elle revient sur nous en nous caressant. Parce que onon, ɗo sikkude menen, meɗen ɗo, min ko ɗum. Pullo laamotooɗo Lagine, o imposoto catégoriquement. Parce que pauvreté et dignité waawataa yaadugol. O watta arde ɗo, o waɗa birdi birdi, elle utilise les passes de pelle, yimɓe ɓe yaha to wi'a aada no yurmi. O regrettata de. O combat makko on ko noble envers Cellou Dalein. Ça, je vous rassure. So sikki o wona giɗo mon, o manipula on woni. Et puis mi haalana on, o waawataa ɓaarorde men, menen. O inna o haɓay Doumbouya. Ça, je vais vous dire ça clair. Si goɗɗo sikki ɗum marsay, ko fenaande. Menen fulɓe ɓen, o waawataa men ɓaarorde. Oya, menen na menen hollindir ma e Doumbouya. Na an hollindiri men e Doumbouya. Donc, Doumbouya si ko traître, ko onon ɓuri anndude. Ay, ko onon wonduno. Vous comprenez? O wata arde. O inna jooni yo fulɓe ɓen, ar waɗa ni, waɗa ni, Doumbouya ko ni, Doumbouya ko ni, Doumbouya minike a so. Enen ko menen anndi Doumbouya ko ni walla ko ni. Mais elle peut pas venir envers nous, en nous manipulant. O faamini awa ko enen fof woni piirande mo contre makko e Doumbouya. Enen déjà en anndino Doumbouya, c'est un menteur. Ala desi, ka o iwri États-Unis, o hewti Lagine, en nanno ɗi o wowli ɗin. Mais pourquoi les gens veulent être comme ça souvent? Fulɓe ɓen souvent, on se victimise quoi. Hara le ko feƴƴata kon ko enen woni waɗande hoore men. Awa partage ane lan vidéo on may. Mi holla on non ɗo preuve ji tawɗi kadi ko clair. O yeddata, parce que mande min si min ni goɗɗum waɗi ko preuve mi yaltinta direct. Écoutez ici, vous allez écouter attentivement. Ces derniers lois là, on va mettre fin à ta Jente moƴƴa de, écoutez attentivement. Cellou Dalein munu ma bile xam bi ne, Ala xam faxa. Cellou Dalein, nous les derniers lois là, on va mettre fin à ta carrière politique, c'est moi qui le dis. On mettra fin à ta carrière politique. Toi, tu n'as pas honte? Le petit qui est en prison, pourquoi pas moi? Moi qui viens au barreau, je viens. Tu ne viens pas, n'importe qui. Il n'y a pas la personne qui va me dire de m'arrêter sans toi. Tu vas t'arrêter devant le barreau, je vais m'arrêter. Si moi j'ai peur que je crève et tu finis, moi ma plainte là, je vais porter plainte contre toi. Et c'est à Bruxelles, je vais porter plainte contre toi. Là, écoutez, écoutez, c'est à travers de cette parole que je vous rappelle, elle a reçu 300 millions, ko 600 millions, wonno ko ɓe proposani mo. Elle a pensé, elle peut porter plainte. Parce que no woodi no rewɓe, fulɓe kadi, wonɓe à Bruxelles. Un clan mafieux que je dénonce pas aujourd'hui. Tawooɓe ɓen ɗon hino andi ko mi woni kon haalude. Mais mi aray mi yaltinoya ɓe. Je vais venir détailler cela. Série kese no arde. Ɓen hino andi, min lan andi. Ɓen no sikkuno, ay o hendike ɗen mbuuɗi, ɓe yaltiniri mo Mali Bamako. O waawa yawde Bruxelles, o portana Cellou Dalein plainte. Vous comprenez? Ko ɗum min, mi yiyay piiji, min nan, donc, les Peuls, qu'est-ce qui ne va pas exactement? M'accompagner, parce que tu sais ce que tu m'as fait. Toi, tu penses que moi, tu peux m'intimider? Cellou Dalein, tu penses que toi, tu peux nous intimider avec tes plaintes? Si nous, on a peur que je crève, n tan nu ga wala plainte yara, Ala xa ma di firi ɲi ra sugu ɲi. Si la wala plainte ma, Yalla ƴettitu ɓiɓɓe am ɓen. Moi, c'est une très bonne chose. Je vais publier la plainte tout à l'heure. Tu n'as pas fait nous soutenons nous devant ce bandit malfrat. Regardez, regardez comment il traite Cellou Dalein de malfrat et de bandit. Et il y a toujours des gens mal intentionnés qui ne savent rien du tout. Moi, je vous rappelle, je ne suis pas là pour tous les leaders. Je ne suis pas là pour toutes les positions. Je suis là pour une sincérité, un combat noble. Si la faalano 300 millions, ko mi yawno la Guinée, mi endotono. La Guinée. Cellou Dalein, c'est un bandit, c'est un malfrat. Moi, je vais te déculotter, Cellou Dalein. Je t'ai dit, je t'ai mugu. Regardez cela. Regardez cela. En même temps, elle vient en nous manipulant. Ah, il y a un homme, mi famille, Cellou Dalein, oh. Il y a Foulin. Mais qu'est-ce qu'il y a exactement? Qu'est-ce qu'il y a exactement? Comment vous, kono va le yarude quoi? Adama. Je t'ai baisé, on a baisé. Tu m'as violé, toi, Cellou Dalein. Tu as abusé de moi. Tu m'as poussé même à avorter. C'est bon? Hein? La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Eh, Pullo Fuuta. Tawde Pullo anndata ko fewndi. Quand est-ce que Peul va connaître la réalité? Quand est-ce? Quand est-ce, quand on vient, on nous dit, on nous demande pardon? Quand on nous prend, on nous fout en prison, on nous demande pardon. Quand on nous prend, on va nous mettre en prison là, on vient, on nous dit pardon. Quand on nous prend, on nous prend, on nous prend, on nous met dedans, on demande pardon. Awa, moi, à bas les pardons comme ça là. Tu me fais une fois, deux fois, trois fois, tu demandes pardon. Mais comment un Peul se comporte? Ko ɗum e sondo o ɓe suƴƴita en. Ay tun ko ni Alla tagiri en. Enen no woniri wo goɗɗo alay yi, na goɗɗo woni en yiilude, enen woni yiilude hoore men. Enen, parce que enen ɓe ɓeekay gite men ɗen, ɓe sorka ñama ko ara ɗen suti. Wi'en, ko Alla muuyi, ko Alla muuyi. Goɗɗo ɓeekay yitere ma gayna naada ñama ku nder ton. Wi'a ɓaawo ga ko Alla waɗi ɗum. Andi Alla muuyi, Alla muuyani lan ɗum. Alla muuyama yo goɗɗo ɓeeku yitere ma naada ñama ku. Écoutez attentivement. So arno non hannde, o resisi ɗum ɗo. Hara nande na haray ɗon wulla ɗo, waɗa birdi birdire. Mais pourquoi vous êtes comme ça? Si mi woɓɓe no inna, non, elle a regretté. He? La ilaha illallah, oh, Muhammad Rasulullah. E pe ñande o resisi ko makko nde ñande o ŋalɗay. Ko nden ñande kadi o suƴƴitata on vrai, vrai. Lama Sidibé wi'i, hay amanɗa gaño ma e fetere. O yaha wiccimo loope. Ko clair o haalani on. Ko hay kudanɗa gaño ma ka fetere. On tertoto langoy. Min ngal naafiqiyaagal mo min jaɓata ɗum goy. O Allahumma salli ala Seydina Muhammad sallim on ɗum on naɓay ton ndaron ko maron. Goɗɗo wonnay on goonga tun nodden ga. Jeejima fi Allah o te annabiija. Min mi tawaaka e ɗum de. Min mi tawaaka e o birdi birdi mo a wiɗa goonga. Min mi haccaaka. Tu penses que toi, moi, tu peux, moi, me faire peur? Tu penses que tu peux me faire peur? Le peuple. Tu penses que tu peux me faire peur? Le monde, le peuple, je vous demande de m'accompagner. Aha! Nane de! Nane, o wi'i, wo yo yaw tawton mo. O piiray Cellou Dalein ñande goo. O e jamaa, ko maa Pullo Fuuta annda ko fewndi. Si naa ɗum, e saa'i ka ari o, ɓe jiiɓitay. Min nalta goɗɗo yaafo mo de. Mais normalement, ɗo yo yawo inna famille Cellou Dalein yo yaafano mo. Himo tooñi goɗɗo. Foppu no anndi. Si men accii ka Alla, en accay ɗon yon ko Alla huuwata mo kon. Kono wata arde ɗo o waɗa manipulation. Manipulation flagrant. No yurmi. Ça fait pitié. Hey, o vidéo ɗo wata mo attaquude. Kala, mettez le cœur, s'il vous plaît. Mettez le cœur et partagez le live. Mettez le cœur et partagez mon direct. Parce que yo ɓe wadde ɗo Bébé Dio e moni koye fii stoppugol. E lan anndi hannde kiikiiɗe ko yaltata ɗo kon kadi waɗay faya. Na min jokku ɗon. Na mi won ɗon testude. Je dis, mettez le cœur et partagez le vidéo. Je vois d'abord les têtes mortes par là, là. Qu'est-ce qu'ils font ici? Qu'est-ce qu'ils font? Je vais voir les vrais abonnés. Mes vrais abonnés. Min naali de yimɓe faalaaɓe waɗugol birdi birdi ɓen. Les vrais abonnés, je vais voir d'abord vos nombres de partage. Hiɓe attaque vidéo on fii ta notification makko on yaw. C'est ça. Parce qu'il y a des gens qui sont là de mettre des stratégies. Je demande, je dis, je demande le nombre de partages. Il y a 724 partages déjà. Mais dans ce sens, ils vont attaquer la vidéo pour ne pas que nombre de personnes le voient. Mais c'est pas ça qui compte. Je vous demande de partager. Mettez le cœur. C'est ça qui nous compte. C'est ça notre lien. C'est ça notre combat. Parce qu'ils savent bien que toute leur manigance, leur manigance ne marchera pas. Min ni ɓe ɗo hannde kadi min ɓe watta attaquude vidéo an. Min Paykun Saare. Hanki, on tantuno parce que mi anndaa ko non seenorɗon. Ay non mi humpitike, hannde kadi darnee mo si ɗon feeti. Goonga kan, réalité on ɓe yiɗaa. Ɓe yiɗaa jama. Hey! Awa ɗum non ko yon saakutu. Ko yon saakutu yewtere nde lan habbi on goy, parce que ino ga faalaaɓe anndude goonga ɓen. Min monanaaki gooto, min lan jokki haaju an. Ko mi free ka koyen an. Mi aldaa e groupe, mi alaa birdi birdi. Kono goonga kan, ko maa haalen ka. Anndinen fulɓe ɓen, ko on woni goonga, ko on woni fenaande. So on anndii ɗum, so on anndii ko hombo manipulata on waɗa wa bouton, on annda on to faamoto yaade. On annday ko honno yaaroto. Mais ils vont tout faire pour ne pas que la vidéo passe. Ils vont tout faire parce que ɓe waawataa mo ferenude. Ɗum ɗon ɓe humpitike. Awa may. Écoutez attentivement. On anndi harayno nini ni si mo waawuno. Si mo waawuno, harayno o meƴƴino président Cellou Dalein ka kaso. C'était sa vision, son objectif. Ɓe lannaali goy. Ko ɗum fulɓe goo wata waɗde gere. Parce que, au bout de l'idée, ɓe waɗay frappe tun ɓe feƴƴa. Ɓe sikka lanni, anndi enen en wata, enen koko feƴƴi kon tun. Koko fewndi kon tun. Koko fewndi kon tun. Cet homme. Je vais porter plainte contre cet homme. Eh, je vais porter plainte contre Cellou Dalein Diallo. Séquestrement, viol. Ha! Et il m'a poussé à avorter, il sait. Nane haala. Nane haala. Woɓɓe non yalta ɗo innami. No Paykun Saare. Ayo landi. On mbo landi pardon. Min taw lando lan pardon. Fu so waɗa lan. An kadi fu so waɗama. Cellou Dalein mo tooñi on. Mo fulɓe ɓen woni ɓaawo mum. Yiɗi, yiɗani. Hi? O yenni fulɓe ɓen fof, o inni kala wonɗo UFDG. On nani ko wii mo kon. C'est clair. Jarabi ɗo haala. C'est clair et net. Il y a kadi hani des insolents comme ça se lèvent. Ah, ko erreur. Erreur hitaande duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati. Donc si tu es Cellou, on va aller très loin. Hey, le problème là est très loin de finir. Awa. Très, très loin de finir. Très loin de finir. Moi, tu reprends une plainte, tu donnes à Niel qui est déjà en prison. Toi, le farfelu, que tu veux le pouvoir à la République de Guinée, tu es mal éduqué, tes militants sont mal éduqués. Tu veux maintenant que les gens, tu veux que tes militants vont insulter, manger les gens et que toi, personne ne dit rien sur toi. Un bandit pervers, bordel que tu es, c'est moi qui le dis. C'est ça que je dis. Est-ce que j'ai dit quelque chose que tu ne fais pas? Est-ce que j'ai dit que tu vends la drogue? Je dis tu es pervers. Moi, si tu es bordel, tu m'as montré que tu es bordel. Sinon, tu n'allais pas chercher à coucher avec moi, la fille de ton soi-disant. Mais comment vous trouvez cela? Comment vous trouvez cela? Et là, tout de suite, même pas 2 mois, vous venez vous me demander comment ça passe. Comment ça passe? Comment ça passe exactement? Vous les demandez, vous posez cette question encore. Maintenant là, ils vont attaquer la vidéo pour que la notification ne monte pas. Mais vous ne pouvez pas freiner la vidéo parce que je vous montre que je suis plus civique que vous. Ami. Qu'est-ce que toi tu as à dire? Moi, tu penses que tu vas m'effrayer, que tu vas m'intimider? Je reviens, mes amours. Je viens à peine de me réveiller. Tout ce que j'ai fait, c'est de me brosser et aller déposer le petit déjeuner d'Ousmane. C'est là-bas que je suis venue, il m'a montré le document que l'huissier l'a envoyé, que l'huissier a demandé chez moi. Je suis en ville, mon frère. Je suis en ville, je ne suis pas cachée. Et on est prêt. Et peuple de Guinée patriote, on vous demande, nous les Nyeloy, si vous êtes pour la paix, si vous êtes des patriotes, si vous êtes contre l'injustice, si vous savez que Cellou Dalein et ses militants, c'est des poisons pour nous en République de Guinée, je vous demande de m'accompagner dans cette plainte. Ah. Accompagnez-moi. Ah. Accompagnez-moi. Donc, ɗum ɗon yejjitino ka. Awa mi haalana on ko janfa njana woni ɓaawo. Kono na hannde yi'oton. Ay onon tuma goɗɗo holli on, on yi'ata. Mi wi'i on na hannde anndoton manipulation makko on. Hino arde non, neeɓataa kadi. Elle va vous taper. Ay tuma o wi'i onon ko na gite ɗen yiiroton, ko ñiiƴe ɗen. Elle va vous taper. Wallahi, billahi, tallahi. O yaltitanay on ko miija kadi. Winde maro mantoɗon ko Paykun Saare haalani on. Mi wi'i, o yaltitanay on ko tawata, onon tigi on ŋalɗay. Wi'i on, ii, ko o yaltitani men ɗoo. Parce que piiji ɗin, jama on no duwa faamugol. Hey. De tous vos moyens, de toutes vos forces et votre physique, je vous attends impatiemment. Moi, je vais montrer à Cellou. Hey, moi, je vous ai dit, si moi, je recule, que je crève, tu vas attendre que tu viennes au pouvoir, toi, Cellou Dalein, tes règlements de compte là. Tu vas attendre que toi, tu viennes. Ton Bala Samoura, s'il veut t'aider là, il va attendre que lui, il fait le coup d'État. Mais il va pas. J'arrive. Moi, aujourd'hui, c'est ça, je dis. J'ai un message pour Doumbouya. Un message que Doumbouya va retenir. Un message que Doumbouya doit comprendre. Et s'il prend, alhamdulillah. Si Doumbouya ne prend pas aussi, ça tant mieux. Un jour, il va s'asseoir, dire que cette petite fille avait dit, si je vais... Et puis, c'est la même personne aujourd'hui qui traitait avant Doumbouya de bon et qui revient de dire n'importe quoi sur Doumbouya. Mais je vous donne seulement des détails. Ko ay o indique 300 millions, on, j'ai reçu des images. Hey, Allahu Akbar. Puisque Fatou m'a dit, je n'allais pas... Non, mi natata goɗɗo pardon. Vous savez, moi, je demande pas les gens de ne pas pardonner. Jamais, c'est pas mon problème. Mais exactement, c'est pour les gens qui m'appellent, qui me disent si je vois pas. Et moi, ce que je vois, vous ne voyez pas cela. Et c'est ça le problème. Si ɗon yi'ayno ko mi woni kon yiide, en hewtataano ton. Kono ay mi tawi tun, on hollete, on yi'ata, on yeetete, on nanata. On yi'ay kasaara ko hikkata kon yeeso. Nambara. Parce que neɗɗo, a annday ko feƴƴi, anndaa ko fewndi. Hannde on tawi on waata darnude vidéo on ka. Hannde ko ben mon Paykun Saare woni ɓaawo ga. Hanki on arno waɗɗon birdi birdi. Mi yon okke mi ara e hannde. Hannde kadi o goɗɗo ŋeƴƴu, waɗa moo, waɗa tik, ndaara ko feƴƴata kon. Cellou Dalein peut prendre une plainte envoyée à signaler dans la prison. Je vais vous publier la plainte tout à l'heure. Ok. Cellou Dalein, mi inni on a couché ensemble. C'est pour ça que tu as peur. J'ai bien fait. On a Oɗo neɗɗo mo yi'oton. Ko fiyan ɗum, ko oɗo tun ko vidéo mi feƴƴinta ɗo. Où est le problème? Tu m'as poussé à faire des choses, j'étais jeune. Et après, tu ne veux pas que je parle. Moi, je n'avais pas parlé de ça. C'est la justice qui va nous séparer. Patriotes, les peuples, mes amours, je vous demande de m'accompagner. Je reviens. Il y en a plein, il y en a plein de ces façons-là. Je vais me doucher. Je reviens, on va faire le Il y en a plein. À tout à l'heure. J'ai recensé plusieurs vidéos qui sont là. Plusieurs. Tawata, musiɓɓe fulɓe, ko on julɓe ɓuri Aarabu, ko goonga. Hiɗon julɗi ɗi ɓuri Saudi en, ko goonga. Kono hiɗon duwa faamude huunde wootere. O aduna mo wonɗen, ko ma anndon ko honɗum woni manipulation. Anndon ko saa'i hombo woni ko fewndi ɗen. Je demande nombre de partages. Je vous demande de partager la vidéo. Hannde, Fatou Gnelloy o mo yi'oton, o yonay en wa yuutiiɗo laɓi ronki mayde. Hannde non on faamataa ɗum, wa'ay non wa ñannde goo, ka mi jooɗinoo mi inni on CFD ko fenaande yaltoyta. Yennuɗon mi, traituɗon mi de traître, alaa kon traita lan. Haa tawi hannde goonga yaltu ka kanton, woɓɓe no noddammi ga, a Payku Saare haalno ɗum. On anndi, musiɓɓe fulɓe, annde men nden ko wootere. Kono goonga ka duwaɗen hollude kan, kan no duwa wonde sincère. O neɗɗo ɗo, mi yewta on farankansi makko e nder saare Conakry nden. Si feƴƴen e étape ji hewɗi ɗin. Hanki mi yaltina on mbuɗɗi hino ɗiɗo. Je vais montrer cela. Problème ji buy no la Guinée ton. Ɗi tawata ko maa ɗi yewte fii mum. Maa anndine ɗon ko honɗum woni goonga. Aujourd'hui, waɗooɓe ko mi watta kon buy, hundukooji maɓɓe ɗin on mbaama par de l'intimidation. Moi, là où je vous parle, alaa ko ɓe rewata fii intimidugol lan, mais je m'en fous. Parce que les gens qui auront ordonné d'arrêter mes parents en Guinée, vous avez vos parents. Je vous rappelle, j'ai pas peur d'Alpha Condé, c'est pas un petit Mamadi Doumbouya que je dois avoir peur. Mon combat est noble. Comment je suis et comment je me comporte, ça reste pour toujours. Votre vision, votre intimidation, votre plan, ça sera toujours des médiocres devant nous. Hannde ɓe faalete waɗugol polémique e territoire Facebook on. On polémique ko ɗum waɗi min ni gare à toute une personne qui va décider de mettre les injures ici dans le mois de Ramadan, on va freiner la page de la personne. Gare aux personnes qui viennent nous manipuler en nous divisant, en nous disant ça et ça. Ça ne nous intéresse pas. Mais des fois, rappeler aux gens les bonnes nouvelles, ça nous intéresse. Hollutugol on kon ko fewndi, fii yo on anndu ko honɗum woni goonga, ko honɗum woni fenaande. Yewtereeji ɗin on yejjitay, sabu no haray on faamataa saa'i ka ɗi yewtaa. E nder mum, mi anndintinna on, hino ga nokkeeli buy ka mbuuɗi henndaa. Ɓe jonni mo 300 millions francs guinéens, kanko Fatou Gnelloy. Ɓe halduno ɓe jonnay mo 600 millions. Fii yo waawu waɗde ɗi planji makko ɗo. E nder plan makko on hari mo woni arrogant. Et puis lan anndi kadi ka debbo douanier-jo hombo o wonno ko mum. E ko sabu on ɗum ɓe arrêti jiwun goo. Ka aéroport ɗon, ɓe naɓi mo ɓe nini ɓe séquestri mo ka maison centrale. Foppu no anndi dossier on yaltay, o walline. On wata uddude o vidéo an kisa deƴƴe. Ay min ay nodduɗon mi, on wata interrompude lan. Dans ce sens, kanko Fatou Gnelloy anndi ke 300 millions ji ɗin. O yewtuno yewtereeji buy, parce que Bala Samoura wanno alerte. O inni jonnen mo feccere, so waawi resisude, jonnen mo luttuɗi ɗin. So souvent, elle s'attaque à Bala Samoura, je sais la cause. J'étais dans son bureau, je sais ce qui s'est passé. Dans ce sens, je vous rappelle, o neɗɗo ɗo, ay o hendike ɗi mbuuɗi ɗo, tawi ɗi mbuuɗi o ɓurani mo e neene makko. Tawi ɗi mbuuɗi, parce que o anndaa mbuuɗi. Mo sikkuɗaa o hendike 300 millions, woni milliardaire. O financi ɗi, o yalti, o hootiri Amérique. Problème non mo mari on fewndo ɗo. Je vais montrer kala ka o yahi ɗaɓɓugol golle e nder Amérique o heɓata. Parce que ɗen, premier style tir mo men frappe on. Mi hollay on ɗo kala dossier makko naatuɗo fii golle, o taway ɗon problème o. Ndaare ɗo moƴƴa, regardez. Parce que so o naati tawo, kala ko yahi o wallini document fii ɗaɓɓugol golle, ko ɗum ɗo tawa ɓe woni yaltude. Parce que o naɓi dossier ji makko ɗin. Fatou Gnelloy, min no mi frappete, ha reconnu ça. Min gere an ngol lannata. Min do frappe on kadi. A wullay fii makko pour toujours. A gollata États-Unis. Et puis 2 ans on si timmi, a yahi kadi ko arta kon. A reconnaissay ko waɗɗa kon. A landoto Cellou Dalein pardon. Maintenant, o piiji no ton anndi on, buy no jooɗi ɗo, ɓe faamata style tirji ɗin. Hino ton piiji tawta yimɓe goo no ɓitti à l'intérieur, kono yaltata. Hatta o rondito juuɗe makko ɗen o fesa o, ko fii piiji goo. Anndi kon no nda sonjude lan nani. Voilà. Mi haalane. Donc, dans ce sens, je vous rappelle, il y a des choses qui sont soumises. Tawata ɗin ɗon on waawataa ɗi faamude. Kala nde ka o naɓi document makko sur l'internet, Kala ko yaay wallin, abon bloka o ɗo nani. Parce que woɓɓe no woodi, ko ya bloku ɓe direct, si ɓe tampinima. Voilà. Hannde kadi min, oy, min mi blokay tun goy, directement. Parce que y a des gens, min sila mbaawo ɗo, a neetoto. Haa tuma mi gayno si ɗa mari haaju yan nodda lan. Sa iti ka bloki maray si a vie, c'est terminé. Mi accaka. Dans ce sens, yo jama on faamu o problème makko ɗo taw no impose e nder États-Unis. O problème makko sincère ɗo, himo impose. Ndaare ɗo taw, e hino. Regardez bien. Voilà. Voilà. Vous voyez? Ndaare ɗo, kam, ndaare ɗo moƴƴa taw. Kala ka yawɗa wallinɗa kaydiri ma taw, ɓe tappindi ka computer, ko histoire ma on direct yaltata. Histoire ma on direct, ɓe na a, tan, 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 tan. Ko ɗum Fatou Gnelloy huwi, ko ɗum e ɗum. Déjà hino ga e article ji, ka holli ko criminel. Hino ga article ji ko holli ko défaillant. Hino ga article ji holluɗi mo waɗi piiji tawayɗi ko grave. Je vais la rappeler ici. O yawno ñande goo halfingol paykoy makko koy à Columbus. Woni une semaine, ɓe ari ɓe innuma ne kadi jiwma ko wonta ɗo, a ɗaɓɓu dankantoɗo ma ka. J'ai tout, hein, j'ai tous ces documents, je te mets seulement en rappel. Haala yimɓe ɓen problème ma. O anndi non, ɗon mo waawi jooɗagol ɗon. O jooɗoo ka salon, o defa ka cuisine, o yaltataa ɗon. Maa so o yaltay, o yaha, o yaha ɗa, o yaha ɗa, o yaha ɗa. Mais problème makko on, hannde kadi, mbuuɗi, ka iwrayno ɗon la Guinée, c'est bloqué. États-Unis ka woni ɗon. Ay, lan anndi ton debbo labaaɗo alaa ka bunga. Wonɓe ton ɓe fof no labaa. O waawataa hannde kadi gollude ton. Hannde kadi o alaa denowo mo mbuuɗi. Maintenant, il faut qu'elle vienne envers nous. Anndiri, min ɗum ɗo no tampini lan, miɗo witti, miɗo tori on, waɗi cigirgol ni. J'avais dit avant aujourd'hui, ton mission, c'est pour déstabiliser la communauté peul. A waawi déstabiliser de ko Allah dandi. Ya waawi ɗum. Hannde non a yahi, ya duɗɗike. Jooni meɗen habbi non ɓe maninkaaɓe ɓe innuɗaa no soutenuma, no yiɗuma. Yo ɓe holle giggol Amérique ɗon. Ɓen ɓe wi'unoɗaa maninka hino yiɗuma, no wonan ma. Yo ɓen hannde ar walle. Yo ɓen ar tambito ma. Yo ɓen ar walle. Sabu na jama, mo hayki yimɓe mum ɓen o artay. Ay no men ka maninka. Inɗo amen an ko kankan jeyaɗa. Ko ni Amérique a sooki. Dans ce sens, ça montre combien de fois elle est malhonnête. Mais souvent, elle va jouer avec nous parce qu'elle se croit malin. Elle se croit malin, très malhonnête. Il faut qu'elle nous utilise. Mais min mi wonaa contre goy. Mais ko rappelugol mo tun, si tawi pardon makko o ñiiɓay ɗo, walla so wowlay ɗo do, o annditay huunde wootere. O lanndoto Cellou Dalein Diallo pardon. Parce que kon o bonni, kon o waɗi mal, kon o tooñi, kon o waɗi piiji kaanuɗi. Jooni non, e nder o 300 millions ko hendi ɗo, ñande kala ɓe kondana mo de, parce que himo yenni Cellou Dalein. Ɓe kondana mo parce que dossier makko no ka tribunal Conakry. Ko ɓe kondani mo, ko si o tippi la Guinée, o waɗay 4 ans de prison. Sabu 300 millions ji maɓɓe ɗin. C'est clair, parce que so tippi ɗon, nane taw ñande ɓe kondani mo, ko manda mbuuɗi ko ɓe landi mo kon. Écoutez attentivement. Ka tribunal, ay ɓe kondani mo ñande ɓe yaltini Cellou Dalein. Ɗon nanno ma mbuuɗi ko ɓe landi ko yo yoɓu ka. Parce que ɓe andi o yalti e leydi ndi. Jooni non on 4 ans ɗon o wata artude la Guinée. Elle peut pas. Jooni non barnamis makko marchata. Elle a tenté d'aller en Europe. Elle n'a pas eu quelqu'un qui va l'accueillir. Parce que hannde kadi gooto ƴettata on dordirnaade ka mum. Mais on attend après les 2 ans. Après les 2 ans, haray ko ma o yaha e étape ko wiyetee kon réfugié. Réfugié dans les États-Unis. Ko ma o yaha o naata on poursuivi ɗon. Jooni non ka ɓe tappi innde makko nde o ɓe yehi ɗi vidéo ji makko ɗo. L'histoire reste. Kala ka o tappi o tawa e dossier makko on ko tuunuɗo. Ɗum gollanooma. Tu vois le problème? Maintenant, alaa ka o yahata o moora, o yenniino moorayɓe ɓen. Amérique fof. Hannde o susta yaade salon o inna mo moorude. Alaa mo jindida, parce que ton, Ko Fulɓe Fuuta ɓen, ayna a jindida e Américain, wo mo naati lekkol. A pappa ñaayire fota nde duuɓi 30 e goɗɗum, honɗum janngata? Fus alaa ko jannga. Tu vois? Dans ce sens, el ari waɗa inna men, min mi alaa temps waɗugol vidéo ji leere ɗiɗi, mi alaa temps waɗugol vidéo, nan blogueuse, nan ña. Allahu akbar. An hay page ma monétisotaako. Parce que mentalement, philosophe, ka inete ko philosophie alaa hakkil. Jooni non o aray o manipula on, o naada en e manipulation e polémique. Dans ce sens, je vous rappelle, mi yiyay mo attaque Ousmane Gawal, o haali piiji buy. Mais min lan anndi ɗum ɗon fof ko birdi birdi. Ay ɓe noddataama. Ɓen accu maɓɓe. Ara ni no woodi ko aanini Ousmane Gawal ko fii taw itte. Ɗin piiji ɗon ko yo wonan on alright, anndon ko manipulation jano woni ɓaawo. Si tawno non na manipulation o aroyay non o wiya on. Min ko ñande o arata frappugol kadi fii Cellou Dalein. Jente moƴƴana non. Maro non o parti ɗo, senditon mo non. O aray kadi o wiyoya on. Ah, min ko famille Cellou Dalein on mi landino pardon. Min na Cellou Dalein. Écoutez attentivement. Écoutez attentivement. O aray o wiya on min ko Cellou Dalein, mi landaaki Cellou Dalein pardon de. Parce que so mi insisti, min ni yo lando Cellou Dalein pardon. Parce que ñande o aroyta attaquegol Cellou, c'est avec des précisions o ardoyta. O arayta o wiyoya on, min ko famille Cellou Dalein on, min ni yo yaafo lan, wanaa Cellou Dalein. Vous avez compris? Parce que ko inata ɗo, CNRD yoɓi mbuuɗi, yiidoyi e miñan an. Hannde, je vais donner un exemple sur Hadia Prési. Ayo heɓi occasion, o yaltano ka prison. Ayo heɓi occasion. O yalti ka prison, tawi mo welti. O yewti yewtereeji bus. Mi waɗi ɗo conseil feƴƴi, Allah hewtoy mo ton no gasa o nanno. El, ay waɗi pan, o hendi ka 300 millions, o yalti la Guinée. C'est clair. MC, on ɗon ay tawi hiɓe woni fii yo nange, o yaltirano ka aéroport, ay frontière. Fof no andi. Dans ce sens, si o landaaki Cellou Dalein pardon, ko non commenté. O aroyay kadi ka neeɓa tappugol on, o wiya, "Ah, so wowli o inna, min goy, ko famille Cellou Dalein on mi landi pardon, wanaa Cellou Dalein." Ah, yo ka, vous pouvez rien dire. Kono kadi aroyta ɗon e victimisagol. Ɓe haaluno, ay, ɓe haaluno. Pourtant, il faut que soyez mature, calculon, andon tic-tac, andon ko fewndi. C'est-à-dire, analysez ce qui vient. Min si mi haali huunde, a anday si ko sincère e si ko fenaande. En demandant pardon, Cellou Dalein, tu demandes sa famille, et voilà. Ay, Américain, a wata wadde kiliya. Kono yo on haali hannde. Vous savez, je demande pardon à sa famille à cause de moi. Hombo woni jeejaali ma? Hombo woni jeejaali ma? Ay, ka juulirde New York men jeejuno ma. Mi wowlanene non. Min ni ha, sa etike ha ɓe huɗiima e nden juulirde. Si a etike ha ɓe huɗiima ka mosquée ɗon, a naɓata prix carton. Ay non a ƴetti papa ñaayire ma ɗo ɗa jooɗi. Ña, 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 ña. O yigoy ka mi frappé mo o ŋeƴƴiti. Parce que mo anndi ko mi haali kon ko goonga. He, meɗen ɗo. Alhaji Paykun Saare no ɗo ɓe baka. Ko colonel ɓe fowruɓe. Menen kala naatuɗo ɗo addori penale men peñanay mo vrai vrai. Men holla jama on goonga kam. Mono weltori. Mono moni. Haccu amen ala. E ɗum ɗon kadi ko ma laaɓa pas. Ɗum na problème pullo ni. Fulɓe ɓen no duwa faamude ko honto fewnda, honto wona, honno wona yaareede. Haray ko ɗum o dossier Fatou Gnelloy ɗo, o hendike 300 millions, ko ɗin CNRD kondaniri mo, ɓe yo tippata e leydi. Ɓe so tippi e mayri, ɓe meƴƴay mo ka mbabba, sadaka ala. Donc hino ɗi ɗo, hino ɗi ɗo, hino. Vous voyez, yo yalto démentisa. Mi yaltina noon photoji ay ka o jogitiiɗi. On anndi jama, piiji no woodi, buy no ton, ɓe endike mbuuɗi la Guinée ton. Ɓe endike, kono ko ma jama on faama ko honto fewnda. Anndon ko honno yaara. Ɗum na problème pullo. No woodi ton ɓe bus hendiiɓe mbuuɗi, des activistes, des blogueurs. Jaɓuɓe ko proposana kon, na problème. Enen en wona contre e goto yo heɓu. Kono so on tigi heɓi, na yo ar utilisa en kadi faamina wa si ça ne marche pas, ça va marcher. Hara musiɓɓe, iɗen yaadude non e o wiyeteeɗo Alpha Boubacar. Problématique. Ɓe wi jama ko mo ñawluɗa hayaare mum o murtinta ɓengu ma. Ousmane Gawal mo anndi ko yewta kon. Alpha Condé ko haali kon laaɓani jama on ko goonga. Kono ko Allah woni ballo Cellou Dalein, wanaa an, wanaa min. Yewten non fii ɗin piiji ɗon. Alpha Boubacar. He, walla on ɗo. Jama wo ɓe waɗii mo directeur ka labita, ka Ousmane Gaoual. Wo vice directeur. E nder ɗin piiji ɗon, ko yo jama on faamu, la Guinée, ça ne va pas. Ko sabu jokka. La Guinée ko laamu bandi, laamu dictateur, laamu wassa. E nder mum, mi holla on taw wi'eteeɗo Alpha Boubacar. He, bimbi e kiikiiɗe, o yahayno o ɓaaro otooje ka palais. Fii yo Doumbouya yi'u mo ka kameraaji. O jindi ton haa o ronki. L'incapacité. Mo Cellou Dalein jawni avion ji. Anndi jama, on wowla tun wi'on ko politique meɗen jaɓi. Meɗen jaɓi ko politique goy, haccu an alaa e min an politique. Donc, dans ce sens, oɗo, he, jama. Pullo Fuuta no duwa ɓe kude yitere annda kon ɗum fewndi. Min mi innata yo on pardon walla ta on pardonta. Min ko ko fewndi ko saare Conakry mi addata mi weƴƴitana on. Alpha Boubacar. Wonnooɗo ka communication. Alpha Boubacar gooto. O garasiyaama, o weltanaama. Eyno e. O nomaama vice directeur. Vice directeur. Mettez le cœur, parce que ɓe attaque. Alpha Boubacar on non. Ɗon anndi men yaltinno mo ɗo mo ɓaari otooje. E no ko Alpha Condé wi'i, wo kala wonɗo ɓaawo Cellou Dalein ko ɓe récupère mo, ɓe naɓa mo ka CNRD. Hara Cellou Dalein heɓataa no dartora. Ko ɗum woni vision maɓɓe on. Ko ɗum ɓe woni ko ɓe miiji. Alpha Boubacar o ɗon non piliyino bagage. Neeɓi tan Alpha Condé, parce que hari mo, kanko e Souley Thiangel, hari ɓe tanƴini heɓugol poste tan Alpha Condé e Ousmane Gaoual. Fop, fof no anndi ɗum ɗon. Jaraɗen haala. Dans ce sens, oɗo o bénéfice ke to wongol vice directeur, wo si directeur njano on alaa ɗon, haray ko kanko woni ɗon. Haray ɗum ko teddungal jamaa on. Ko ɓee ɗoo non wonno wi'ugol, "Men dartoto Alpha." Ko ɗum mi tori Allah. Min mi kala wonɗo ɓaawo Cellou Dalein, hara no janfaade mo, yo Allah paaci mo, yo Allah itti mo ɓaawo Cellou Dalein. Jamaa on jaɓi amina. Vous voyez les sources? A oɗo kadi yahi. Oɗo kadi yahi. Oɗo kadi yahi. Haray non, mi expliquana on ɓawto. Ɓawto, ka tawi o audio Alpha Condé mo ɓe yaltini ɗo, hiɓe faalano yo polémique njano waɗu ɓaawo ɗum. Yo yewtereeji tiiɗuɗi, kono hannde lan weltani o communication mo wonɗen waɗde. Communication wonɗo free e efficace. Ɓaawo communication mo wonɗen waɗde, tawayɗo communication no mari power, structure. Tawata communication on mo mari base, parce que hannde kala kon ko Paykun Saare tiiɗinaali fii mun tiiɗata. Ɓawto ko ɓe yaltini audio Alpha Condé, ɓe yahi ɓe arrêti o jooma galleejo ɗo, Ibrahima Khalil Kaba. Wo jooni ɓe waɗi mo contrôle judiciaire, parce que mi haalaniino on yewtere. Ko ɗum mi anndintinta ɗo mawɗo on. Kanko woni président Cellou Dalein, en ɗaɓɓanay mo jammoore. Hara nde ɗen haala fii makko, no hay si ɓe haalde innde Doumbouya ka palais. Doumbouya ɗa anndi innde nde ɓe noddata ma nden ton ka. Donc, en ɗaɓɓanay mawɗo on innde, hara si en haali, hara ko enen tun anndi nden innde ɗon, en créé. En créay innde hesere ko yewteten fii Cellou Dalein ɗon. Ɓawto ka ɓe faala fewndo ɗo ni yaltugol haala fii durée transition on, hiɓe maapi. E no tuylu weylen ni. Anndi ɗum ɗo non woni kuntew, kuntew hewal. No hewa ndi Maali ɗo. Colonel ndi Maali ɓe nodduno ndi hannde Accra. O tawi ko ma o nootora juuɗe payanɗe, himo wi'a, "Mi jaɓii, mi jaɓii ko wowlaa kon, mi jaɓii." Sabu na a maayay jooni, e mi beppinte jooni, ɗum naa gootum. Haray mo Maali on kañum woni ɓaawo ko haaldaa kon. O wi'i o wonay duuɓi 2 o seeka. Yo accu ɗon. Wara waran koye junngo giɗo, meɗen arde waɗugol. Anndi ɗo, mi haalana on ɗo huunde wootere, ɓe soofinay mo Maali on, moƴƴa non. Faransi weccinay mo haa o nantondira. Puutinay mo piggal macca, piya mo piggal américain. No arde. Hara o mo Maali, kanko yo mo woni ɓaawo ko yewta o, mo jaɓi, mo faami. Min accayno ɗon. Annday, fof ko no fof wonaa gootum. Hara e nder mum, fii yo ɓe soofinoo mo Maali, ɓe basori Tchad, ɓe basori kadi ka wiyetee ɗon, ni, Burkina Faso, hiɓe basori Niger, hiɓe basori Mauritanie. Ɗo telen ka mi woniri ɗo, ɗo ko mi wowli o haray ko ɗum ay ɗon anndi ɗo jara, parce que ɗon anndi ko fewndi kon ga. Mais manelan buto e koye mayen. Si en taƴondiri hay ɓay golle. Haray mawɗo on wiyeteeɗo mawɗo on ka saare Conakry, lanɗo leydi ndin depuis le 18 octobre. Haray mawɗo on hewti ka saare Sénégal. Mo ɗo? Ah, mo ñaama ɗo ceepu nani. Lagine no waɗi o. Haray ɗum non Buusu, arɗo non mi yewte kulol ma ngol e hannde ma nde, ko fewndi kon Konakiri. Hannde ɓe waɗi, o hannde kadi ɓe waɗi conseil des ministres, ndi kala no ndaara ndiya. Ma punde ko wano ɗum. Hara musiɓɓe, wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo. Hiɗon anndi ka saare Konakiri, fewndo ni no maapa. Hino maapa haa, hino maapa, no maapa. Kono mo inni no maapa anndata. Haa naata nder ton. Konakiri no ɓuri muusu reedu ni. Fewndo ɗo ni mo yiɗa o no toro. Fof woni no jooni manjallaji. Mo yiɗa o ko dépana. O fof no paani gootun dari. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarde Konakiri on accanay lan hakke sabu nanaa mi woni on soodande connexion. Kono he, goonga wi wowla. Goonga kan si foti wa fello ko yaa tiindo ka. Hakkunde e Allah. Telen Konakiri ni, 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 ni. Hannde ɓe tawi ɓe wata attaquude vidéo ne. Hannde ɓe tawi ɓe wata attaquude. Ɓe tawi ko roi. Ah, payngal ngal ka saare. Si mi décidi jiiɓugol, mi jiiɓay. Hanki ɓe arno ɗo, mi wowlay tun ɓe kala, mi wowlay tun ɓe kala. Min ne hannde kadi yo ɓe kalu si ko ɓe wi'i ben maɓɓe. Yo ɓe kalu si ɓe woli ɓe janngi. Dans ce sens, o inneteeɗo Ibrahima Khalil, soit contrôle judiciaire. Il reste celui, le fait c'est rectifié. Hannde portore maɓɓe ɗo no janngi net. Kamɓe anndi ton ko winndi. Min ɗo mi jannganii faa moɓɓe. Hara Ibrahima Khalil, Ibrahima Khalil, ministre des Affaires étrangères d'Alpha Condé, même temps docteur d'Alpha Condé personnel. O ɓe tooñi mo. Ɓe tooñi mo, parce que aduna o fof no reeni ko tooñe. Tooñe net. Ɓe yahi Bala Samura no anndira ɗum. Noddugol goɗɗo jatta jawle, ɗum ko depuis colonel Alpha Bari. Kanko Bala Samura, si Allah juutiniri ni goɗɗo, sekko ko njanɗi toro. Haray ko yo wattu yila, mo wawa baɓɓa wi. Kanko Bala Samura, balɗe tati mo joɗɗini o, o ñaamata, yarata. Ko ɓe innata kon cacao pantalon, pipi o pantalon, ɓe tampini mo. Ɓe wi'i o ko o yaltini audio Alpha Condé. O wi'i o anndaa. O wi'i min mi anndaa fii ɗum. Mi wowlataa ko mi anndaa. Mi waawataa seeditaade fenaande. Ɓay si o wowlaali ɓe waray mo. O wi'i kala ko faalaɗon wowlee winndon mi siiña. Ndaare non annde mi haalanno on si feƴƴi e amen ɓe puucinay on. Je l'avais dit, min ni si feƴƴi e Pullo Fuuta, ɓe soofinay Maninka e Soso haa wonen gootum. Lagine haray wongol dalle men e men, bras e bras, pied e pied. Lagine ɗo ɓe puucinay fof kala ko woni ton. Laamu alaa nafa. Si laamu alaa nafa, population on sonjoto, ɓe sooƴa, ɓe tampa. Sa nanu Lagine décollaali ko tan Alpha Condé ɗo hay fokkita. Hari saayiji ɗi fof si men yalti men na Lagine n'est pas décollé. Ɗo ɗon hay fokkitaali sakko décolla. Lebbi jeego no fokkitani jeɗɗi. Ay men minaaki goy sakko décolla. Anndi ko ɓoyɗa puusude ɗaaniingal a ronkay. Parce que ko automatique. Lagine ɗon men ronko yo décolle. Ɗo non ɗo fereenu net. Ko ɗo ɓe nata boîte on fereeni pineeji ɗi. Ɗo, ndu ɗo ko arno alaa wiyeede décolli walla décollaali. Nduya kan. Menen Lagine ko laami ɗo ko Sinda oya. Hara Ibrahima Khalil o holli. E hino mo. Wo yaltii mo moosi. Hino bandiijo on. O wi'i wo kanko o ŋalɗi. Ko ɗum de o wi'i, wo himo ŋalɗi, himo udditi hunduko jooɗi. Wo sabu na tooñe, ko o tooñaa kon, kanko tigi o anndaa honto ɗum ɗo iwri. Wo e ɓe nangii mo. Ko hoore nden ɓe darniri mo ka pick-up wa. Ɓe yalti mo ka galle, hiɓe hocci tuuba mba, ko ɗo ɓe jogi. O waa ka nder pick-up, ɓe joɗɗinoy ka nder oto. O anndaa haa o hewtoy ka fokkito. Et puis o ɓe deppu mo tun kadi ɓe waɗi kamafule e yeeso ngo. No anndirɗon ɓe non, ɓe naɓi o ka haut commandement de la gendarmerie. Wo hiɓe itta masque on, hiɓe soofina banto. Ɓe lanndi mo, ko kanko yaltini audio. O wi'i audio honɗum? Ɓe wi'i wo audio Alpha Condé ko wowli kon. O wi'i o anndaa. Ɓe wi'i wo yo ɓe naadu téléphone makko on e ordinateur ji ɗaaniiɗi, alaa ko ɓe geraali. Ɓe kurkarani to balɗe tati min ni on, ɓe yo buusta. O wi'i mi wowlataa ko mi anndaa. Ɗo non kala ko waɗɗon, kala ko waɗɗon. So wi'i yo mi siiñu, mi siiña fii tan waran. Hannde ndi yaltinaama balɗe tati o contrôle ton ɓe accitii mo. O wara ɓe waɗi mo contrôle judiciaire. Ko pénal o anndi kon ɓe faalaa. Kon ɓe faalaa ni, ni, ni. Ko nanngugol an. Ɓe jogitoo fii yo ɓe yaltu ɓe wola durée transition maɓɓe on, non min lanca ɓe. Durée transition on ɓe faalaa yaltinde. Durée transition on. Ɗum non marsata. Haray musiɓɓe, weltanoɗen hoore men. En lancitii ko wiyetee kon assise nationale. On anndi, rien n'est impossible, mais tout est capable. Parce que les femmes belles, belles là sont trop bêtes. Ha, ko wolanda ɓe, ɓe mettinani. Ayi, c'est ça. Ko ɗum inni o, rien n'est impossible. Tu es vilain, tu dragues une belle fille. C'est d'accord. E nder mun assise nationale on, Mi holla on ɗo huunde jamaa, ay so naɓɓe wi'i yiɗaa wirtere, accanee lan hakke. Ɗo non on ñoƴƴay partage on. Ɗo ni ɓe kali vidéo o fii ta montu, kono mi haccaaka, ay min en fof janndi feƴƴay. E rewɓe ɓe Lagine, wi'i ɓooyi ɓe luttude contre humiliation. Ok, si lanɗo on no yamiri yo ɓe wirtu on, partageanee lan vidéo on, s'il vous plaît. Partagez au maximum. Si lanɗo on yamiri yo ɓe wirtu on, lanɗo on yamira yo ɓe wirtu on. Ay jama, accon hakke sonnaaɓe wonɓe lan ndaarude. Ko exemple tun mi woni on hollude. Ka mi yiinoo ɗum, mi faalaa fesude. Min ni si mi wulli, aray mi nandi e taafenɓe ɓen. Min ni min mi wullata, mi ndaaray tun. Mi ndaaray tun, mi hollira directement. Voilà, wirtere ɓurataa ɗum ɗo. Wirtere, wirtere non. Wirtere non. Si wirtere ɓurii ɗum ɗo, haray ko haa mi yi'a. Mi holla on non o façon ɗo, ndaara non hoore mon. Onon tigi wi'on, e paykun saare. Ka mi yiinoo ɗum, miɗo ŋalɗi. Ka mi yiinoo ɗum ɗo, miɗo ŋalɗi. So on partage e yaay koy mi holla on e hino ɗo. Ndaaron Mamadi Doumbouya no autorise yo rewɓe wirte. He! Mi addanay on piiji, naa min ɓe tiindi. Naa min ɓe ukki e mum o koy ɓe attaque page an o annday ko min ɓuri on feetude. Min ko mi yaltinta kon, a tawan laaɓi post ko goɗɗo addani min yo mi holli. Jama ɓe wallini jiwo on. Ɓe pooɗi juuɗe, ɓe pooɗi koyɗe. Hakkunde en e Alla ka assise nationale. Jama on yaali ɗum ɗon. Few, ɗum ɗon on yiyata. Alaa yiɗuɗo ka ɗum watte ɓuri Mamadi Doumbouya. Vrai prostituée. Hakkunde en e Alla. E, an ɗo waawi yaɓirde ɗum, ɗum kadi yaltine ka télé, ka RTC. Ka RTC national, radio retard. Ko ɗum e Lagine ko yiɗa o tawne. Ka yiɗa o tawne, ka mi yiino ɗum ɗo min ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nombre de partage. Tapez partage, on est à 1500 partages, on booste pour que plusieurs personnes voient ce message. C'est quelque chose à montrer. C'est quelque chose à montrer. Ko ɗum Lagine mal barré. Lagine piiji ɗin no satti. Lagine piiji ɗin no hawni. Lagine piiji ɗin ko alhamdulillah, kun ko subhanallah, tun alhamdulillah ala. Ndaare ɗo haaju jama. Regardez leur programme. Regardez leur programme. Jama, ɓe wallini debbo on. Ɓe wallini mo. Hey. Ɓe wallini mo yeeso lanɗo on. Ɓe pooɗi juuɗe, ɓe pooɗi koyɗe. Jama ɗum ɗo, wo, he, la ilaha illallah, wo ko culture. Wo ko culture. Jama ndaare ɗum ɗo. Lanɗo leydi yo jooɗo ndaara siga ɗum. Yo ɓe jooɗo ɓe ndaara ka debbo wallintee mo kala ƴetta junngo, pooɗa, waɗani hayla. Wo ko culture. Ko ɗum Alla bonni fii assise nationale. Alla itti fiira e assise nationale. Alla taafinɗini, foygintinni fii assise nationale. Ndaare hakkunde mo e Alla jama. Ndaare haaju. Ay ɗum ɗo si ɓe, et puis ka RTG koy, eyno. Ka RTG men ƴetti imaasiiji ɗin, ay na ɓe yedda, ɓe wi'a ko tricas. Ndaare ɗo moƴƴa. Comment vous pouvez juger ça? Wo lanɗo on no ton. Premier ministre layifuujo on no ton. Wo ministre de la défense on ndi macculdu bulawru no ton. Comment vous pouvez juger ça? Hi, ɓe jooɗoo ɗon, debbo min, debbo koy na gorko. Hiɓe wallini mo, mo kala no jogitii koyngal. Ngala no ga, ngala no ga. Hi, est-ce que, comment vous pouvez me juger ça? Hi, ay mi yii ɗum min ni la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, Muhammadu wa suɓaaɗo. Faamu on fof waɗa no inna ɗon, venez par là, venez par là, venez par là. Regardez ça. Regardez ça. Des images. Des images. Wo ɓe limosani en Colonel Ceeguro. Hee, bappa, hee, on dorogu. Accane men. Wo Ceeguro on kadi ittaama. Ko piiji kesi. Yeeyooɓe ɓen dorogu no anndaa. Ah. E yo, wo ɓe limosi, wo ɓe limosi Coton Malik. Wo fiyo wi wo waroyta jeune on ka Lax. Awa. A, ɓe addi warooru goo. Wo ko ɗum ɓe limosiri mo. Mi invitay mo goy. Si ɗon waawi wonande lan sabu mi noddita mo ɗo, mi lanndoo mo ko fii honɗun o limosana. Mo waawi arde goy. Il peut venir, hein. Malik Koné, ancien directeur de la police nationale. Si mo waawi lan faala mo invitude, o ara o expliquana en ko fii honɗun o ittira. Si o jaɓi, ya, si o jaɓaali. Si ɓe inni mo a bar l'explication, haray a tanannake. Basiru Jallo non on ɗon kay no habba. Ndaare jama, hey haaju, hey Mamadi Dumbuya. Hey jama, hey. Ko ɗo non ɓe écarti. Ndaare, ɗo, hey, ɗo ɓe towni hay koyɗe ɗen. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗo hay koyɗe ɗen ɓe towni. Ndaare ɗo moƴƴa. Regardez. Ɗum ɗo fof on yiyaali. Ɗum ɗo fof on yiyaali ka. Piiji ɗin aray. Piiji ɗin no arde. Si on partage mi holla on piiji bus. Piiji bus, beaucoup de choses. Hi, ɗo non hay koyɗe ɗen ɓe towni goy. Ɓe no hakka. La ilaha illa. Hey, wo ko culture. Ndaare ɗo jamaa. Regardez cela. Regardez cela. C'est tellement grave dans notre pays. C'est tellement grave. Yimɓe ɓe yiya ɗum ɗo, ɓe na wo ko assise nationale, wo ko assise nationale. Donc, dans ce sens, ça montre combien de fois, combien de fois sont malhonnêtes, combien de fois sont graves. Leur cas est dommage. Mamadi Doumbouya. Haray non jama, on andi Hajja Binta Lali Sow, Seydi Sow. Min non o manager jo maɓɓe, ko on mi feli. Ko on manager jo maɓɓe mi feli. On manager jo maɓɓe. Mi holla on ɗo, ɓe no utilise Binta Lali Sow. Ɓe anday ko ɓe wowla. Ka mi yiino ɗum, mi tawi culture Guinée on no hawni. Heɗitee ɗo, jama. Heɗitee ɗo. Mamadi Doumbouya weltaaki ka assise nationale. Ndaaree ɗo. Abbee mi holla on. Jentee ɗo, ko ɓe inni yo Binta Lali yewtu. Duuɓi 70, min Binta. Jentee ɗo, ɓe yehi, ɓe ƴetti patti amen Binta Lali, ɓe naɓi ɓe ka assise nationale. Yaafee, ɓeydana volume o. Ɓe naɓi ɓe ka assise nationale e hoore fenaande. Doumbouya. Doumbouya Binta Lali waɗa concert. Dernier album. Ronko mo okkude hay galle. A yaaju mo yani e manipulugol neene amen Binta Lali Sow. Ɓe naɓi ɓe ton wowlingol ɓe ko ɓe ngannda. Bonna ɓe indi e hoore fenaande. Jentee ɗo nani. On jaaraama. On jaaraama, buy, buy, buy. Mamadi Doumbouya, Bombol Wandu. Yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina battane. Duuɓi 70, min Binta Lali Sow, miɗo hiirude e nder leydi Lagine. Baaba ari ɓay ko a barkinɗo, wallan, walla. Ko ɗum ɓe tindini Binta Lali yo wowlu. Hakkunde, ba ɗiɗi ŋaalaaji ɗon ɓe haalaali. Jentee ɗo. Hey, a yiɗi kella ga. Oyo ɓe yaw. Hey. Birdi, birdi, ɓe sikkude men komante. Men accaaka e ɗum. Birdi, minni o, ndaare o ko assise nationale. Hey, mo acca ɓe ɗon yaa, hey. Ay, ɓe anndaa ko ɓe woni wowlude. Excellence, Monsieur le Président, merci. Moussa Moïse ka wonino eskorooru. O wonino eskorooru wulɓiniindu. Moussa Moïse Camara, kaa ko Silla. Wonino eskorooru hawniindu. Donc ɗum ɗo holli combien de fois sont cons, sont têtus. Ndaare manipulation mo ɓe manipuli Binta Lali Sow. Ɗum ɗo holli on combien de fois ɓe woni con, ɓe woni têtus, ko trompeur ɓe. Ko trompeur ɓe, yimɓe hawniiɓe. Ɓe ɓen yo Binta Lali innu Mamadi Doumbouya ko boobooru mum. Yo Allah manipule CNRD ko ɓuri ni. Yo Allah manipule mo ko ɓuri wonde grave, très grave. Ɗum ɗo holli ko manipulation hulɓiniiɗo. Binta Lali Sow yimi haa tawata ko ɗum ɗo kadi ɓe naɓata ɓe, ɓe manipula. Manipulation flagrant, flagrant wonno yiwde ɗo. No hawni. Mais mo kala ko waɗi o hettay. Mo kala ko waɗi o hettay. Haray non ɗen arde andintingol kanko Mamadi Doumbouya. Fewndo ɗo ni Mapunde très alerte wonde ka nder palais. Très alerte. Mapunde wonde nder ton nden. Haray ɗon andi no hawni. Mapunde wonde nden nder ton ko mapunde tawoore, ko mapunde hawniinde. Très grave. O ɓe nomi ittaɗo secrétaire à la présidence. O waray jooni oɗo ko secrétaire à la présidence. Haray ko ton ɓe naɓiri Maliki Kone. Haray ko on info ɗon arani en ɗo jooni. Haray ko ɗo ɓe itti hanki, ɓe watti hannde. Secrétaire à la présidence. Haray ɗum ɗon ko teddungal e mooɗon. Haray kanko Maliki Kone, ancien directeur de la police nationale. Haray ɓe ittiri mo ɗa, ɓe naɓiri mo ɗa. O waray hannde kadi ko secrétaire à la police et à la présidence. Secrétaire Abedem janngan on info on. O le commissaire Abdoul Malik Kone, présentement directeur général de la police nationale, est nominé secrétaire à la présidence de la République, chargé des services spéciaux et remplacement de colonel Moussa Kebro Camara. Haray non ko kamɓe, Lagine no hawni. Lagine. Ko yiyata ko Lagine. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko tuylu wayno. Ko ittiraɗa, wattiraɗa. Ko kilan bandi. Na o inni ko fii taw waru. O ko fii taw waru c'est de l'action. Ɓe naɓiri mo ton secrétaire awa. La, Dumbuya huway piiji. Polémique ko woni ko Lagine. Ɓe alaa source hay huunde. Ko ittiraɗaa, wattiraɗaa. Amin mi ŋalɗay. Kana ko ɓeɗo tun woni gollooɓe Lagine quoi. A wara itta ɗon hanki waɗama secrétaire à la présidence. Haray ɗum ɗon kadi ko teddungal e mooɗon. Teddungal e mooɗon, onon wonɓe ndaarude. Haray saare nden no hawni, hino hulɓini, saare Conakry nden. C'est tellement grave et ignorant. Si ɗum feƴƴi, hiɗen arde non yewtugol fii o chambre commerce mo ɓe impose fewndo ɗo. E ɗon anndi, min no marsata, ɗuytata prixji ɗi. Hannde takuure ko 2000 ka marché, 2000 francs. Kanko Mamadi Doumbouya, o créé ka o ittina yimɓe ɓen mbuuɗi. Kono ɓen waɗaaɓe ɗon fow ko miskinooɓe añanɓe. Hannde non o chambre commerce mo ɓe waɗi ɗon, commerçant ɓe goo kadi opposike, hiɓe weltana. Dans ce sens, dans notre pays, jama on no duwa faamude ko e hoore pullo wona wuureede. Ko e hoore balawal pullo wona wuureede. Stratégie maɓɓe on, c'est comment éliminer les gens. Hannde non, ɓen fulɓe yawɓe tawti ɗon, ɓe anndi marsata wonugol ka chambre de commerce ɗon. Ɓe wata addugol conteneur, ɓe wata ɗuytugol. Haray non suumayee on ko le 2. Non, hiɗen tori yo saaku sukkar montu. Hiɗen tori saaku maaro ƴawgol ko ɓuri heewude. Si ɗum ƴawi, wallay jamaa on tampina laamu ngun. He, hannde ko iPhone won ɗo jamaa, on wata torompude ɗo, terte waale maayo. Ko roi on woni ga. Dans ce sens, hiɗen tori piiji ɗi yo montu, moƴƴa. Piiji ɗi wona haut et fort. Donc, dans ce sens, hannde e nder marcheeji ɗin, ñande woo ñande ɓeydoto woni. Haray non ko honɗun nini ni ɓe décidi ka présidence ko arretugol certains commerçants kinapa ɓe, jatta ɓe jawle. Mi haalanno sonnaaɓe ɓe wonɓe ka palais ari ton holli mettu ɓernde. Kanko Mamadi Doumbouya o waawataa ɗuytande hay gooto ko fota tawa gabbun jarra. Jooni non, hannde mi wanno publication gooto. Min ni ka marché Anta, maninka on beebondiri, parce que marché on no satti. Ñaametee on ɓe faalaama arde ka taabe yimɓe ɓen ɓe mooɓa. Hee, ara tawa goɗɗo no yahi Dabompa, walla no yahi Matoto, soodoy marchandise addi, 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 addi Lansanaya. Inna an aray mooɓa ɗum naɓa, a wayi ɗon feeti. Haray mi haalanii on ko fermata marcheeji ɗin kon no ardi. Sabu na tuma goɗɗo addi e taabal, nanii wo kamɓe ɓe alaa mbuuɗi ko ɓe sooda ko ɓe ñaama. Ino ɗoo goy vidéo, mi wanno publication o, min yaha e manifestation au marché de Anta. Habbe mi holla on ɗoo. Hino ɗoo. Hey, Adama, y a des choses claires, hein? Y a des choses claires. Très claires. Awa ton non hannde, ton kaaƴe ferano. Moƴƴa non. Est-ce que oɗon fa waɗane lan cœurje ɗen, partage on piiji ɗin? No woodi, piiji no woodi. Mettez les cœurs. Mettez les cœurs, je vais vous montrer la vidéo. Ka marché ton hannde ɓe puucondirno moƴƴa. Adama, on ko woye, o dise, na o yettuno. Marché on lansanoya barrage. Marché on lansanoya barrage, ɓe ferno ton kaaƴe. Ferino ton kaaƴe moƴƴa, mi posti, goɗɗo wi wonaa goonga. O Paykun Saare ko woni ko wonaa goonga. Min ko ko mi yii tun mi wowlata. Min ɗoo kala ko mi yii, ko ɗum mi addata. Min accu an alaa e birdi birdi. Ko tawata kon no mari preuve. Min si mi posti goɗɗum, sa yeddi, ar ndaara kiikiiɗe. Ayay, on wujjay, on wujjay tamaati, on, Allahu akbar. Lagine ɓe wujjay tamaati, ɓe wujjay tiga, ɓe wujjay kala ko ɓe yii. Haray ko ɗum fewndi, ndaare ɗoo. Mettez le cœur. Akuya, akuya. Eyo, yembe muna. Wote muna. Faama. Anta, anta, marché, marché. O wujjay tamaati. Faama. Ɗum ɗo RTG on yaltinta. Iyo. Hey, sorry, hey, sorry, yo. Oyi, kata, kata, hey. Hey. Faame. Men wujjay dey, men wujjay kobo kobo, menen soori on, men wujjay tamaati, men wujjay gerto. Fop, kala ko soori on yiɓe wujjay. Kote, kote naara, hey. Wala, ay, fo. Oui, oui, je voudrais même avoir la réaction des gendarmes. Ils vont accepter. Hein? Est-ce qu'ils vont accepter là-bas? On peut aller voir peut-être s'il y a un commandant là-bas. Ah ouais, alors, bon. Bureau, si c'est ouvert. Ndaare ñooge, hey ñooge. Hey, hey ñooge. Mais tu as pris les images de là-bas, non ? Non, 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 ils n'acceptent pas. Les gens là sont un peu réticents, quoi. Journaliste ɓe Lagine so sta filmude sori ɓe. Ok, ya kolo population, mun bara interview bebe tongo population ka pa. Mun ba soso wi tongo, mun ba. Hey, hey, ndaare yummiraaɓe. Wayyo. Donc, ni min dusu ma ci, i di kuma. Voilà. E ɲɛ bɛ caméra ma. I tɔgɔ ye? Aja Jɛnɛbu Buruma. An ye lasaraya baara kɛ. An ye lasaraya baara kɛ. An nana, an nana Mabena ko la sɔgɔmada nin na. An y'an baro ɲini na lɔfɛ yan, nin dennu y'an bolo. A tɛ ɲɛ si t'an ɲɛna. An ye lɔfɛ ɲini rɔ yan. Sa, alu k'an nawuli sama rɔ. Alu bana k'an nasi. Tele tele an wodi bɔ. Tabali kelen kelenna bɛɛ wodi de sara la. Alu bana wa rɔ su, alu ma lɔ na ma fɔ an ye. Ka na an ka kununi minɛ ma sɔgɔmada nin na. Awa, an ye nin nabɔ tele la, kuma y'a ye. La gouvernement y'a ye. An ye ka kɛra an na se an nɔ. N'o tɛ fɔlɔ an ka fada dun. Wala la salu salu. A tɛ ɲɛ t'an ɲɛna, a fɔ ɲɛ t'an ɲɛna. A ye mun fɔla masalamo ɲɛ? Ne b'a fɔla masalamo nin ye. Ale de b'a kan bɛɛ si tɛ barasi kɔnɔ yan, an n'a si yɔrɔ min ka balo ɲɛ. Ale de b'a kan yan kɔrɔ, an n'a si ɲɛ mɛ k'an denw balo ɲɛ. A ma yira ne ko bolo wari ti ne ma. An dun misikina le. Ne ye wele fɔla gouvernement ɲɛ. Gouvernement y'i wuli. A y'an dɛmɛ. Wari y'a t'an na, den y'an bolo balo kɛnɛya tɛ. An kɛn tɛ baara la, dɔw kɛn bɔra sa. Wala an den ma se ko ma fɔlɔ. N ye wele fɔla gouvernement ɲɛ. Gouvernement y'a la, an mara ma tɛ kanu ma tɛ. Ale y'an dɛmɛ, Ala y'a nabi ɲɛ. Ale y'an dɛmɛ. Non, est-ce que mun ma sori de, parce que nɛgɛ ɲa bɛ mɔgɔ min ma. Il y a le passage par là. Yurmi quoi? Hara ko ɗum ɗo feƴƴi ka marché Anta hannde, on no wiyete Lansana ya barrage. Onon fewndo mi waɗi post on, wiɗo wana goonga, awa ino ɗo preuve o nani. Nous, on parle pas sans preuve. Donc, haray ko annditingol ɗum ɗo yimɓe ɓen. Les gens qui pensaient que hier, vous pouvez freiner la vidéo, et aujourd'hui, je vous montre que je suis plus fort que vous. On se retrouve demain soir à partir de 20 heures, Inch'Allah. Je vous souhaite une excellente soirée. Je vous embrasse. Partagez au maximum.